Mo nga kupu a Amoho, a tetahi o nga kaitiaki hipi o Tekoa, ko tana i kite ai mo Iharaira i nga ra o Utia kingi o Hura, i nga ra hoki o Ieropoama tama o Ioaha kingi o Iharaira, e rua nga tau i mua ake o te rū, ā, i mea ai ka hāmama a Ihowā i Hiona, ka puaki hoki tōna reo i Hiruharama, ā, ka tangi ngā haerenga hipi i ngā hēpara, ka maroke hoki te tihi o Karamere. Ko te kupu tēnei a Ihowā, ka toru nei ngā poketanga o Ramahiku, āe rā, ka whā, nā e kore e whakatahuritia atu e ahau te whiu mōna, kua patua ā-wititia hoki e rātou a Kireara ki ngā patu rino, engari ka tukua atu e ahau he ahi ki te whare o Hataere, ā, ka pau i reira ngā whare kīngi o Peneharara. Ā, ka whati i ahau te tūtaki tātou o Ramahiku, ka hatepea atu hoki te tangata noho o te raorao o Awene me te kaipupuri hepeta o te whare o Erene. Ka whakarawa atu anō te iwi o Hiria ki Kiri e ai tā Ihowa. Ko te kupu tēnei a Ihowa, ka toru nei ngā pokanga kētanga o Kaha, āe rā, ka whā, nā, e kore e whakatahuritia atu e ahau te whiu mōna, nō te mea i whakaraua e rātou te iwi katoa, hei tuku atu mā rātou ki Eroma. Engari, ka tukua atu e ahau he ahi ki te taiepa o Kaha, ā, ka pau i reira ōna whare kīngi. Ā, ka hatepea atu e ahau te tangata noho o Aharoro, me te kaipupuri hepeta i Ahakerono. Ka tahuri hoki toku ringa ki Ekerono, ā, ka ngaro te morehu o ngā Pirihitini e ai tā te Ariki tā Ihowa. Ko te kupu tēnei a Ihowa, ka toru nei ngā pokanga kētanga o Taira, āe rā, Ka whā, nā, e kore e whakatahuritia atu e ahau te whiu mōna, nō te mea i tukua e rātou te iwi katoa ki Eroma, ā, kīhai i mahara ki te kawenata a te tuakana ki te teina, engari ka tukua atu e ahau he ahi ki te taiepa o Taira. Ā, ka pau i reira ōna whare kīngi. Ko te kupu tēnei a Ihowa, ka toru nei ngā pokanga kētanga o Eroma, āe rā, ka whā, nā e kore e whakatahuritia atu e ahau te whiu mōna, nō te mea i whai ai ia tōna teina ki te hoari a maka atu ana e ia te aroha katoa, heoi haehae tonu tōna riri, rongoā tonu ia i tōna riri ā ake ake. Engari ka tukua e ahau he ahi ki te mana a pau ake i reira ngā whare kīngi o Potora. Ko te kupu tēnei a Ihowā, ka toru nei ngā pōkanga kētanga o ngā tama a Amona, āe rā, ka whā, nā e kore e whakahuritia atu e ahau te whiu mōna, nō te mea kua ripiripia e rātou ngā wāhine hāpū o Kireara, he mea kia nui ake ai te rohe ki a rātou, Engari ka ngiha i ahau he ahi ki runga ki te taiepa o Rapa, a ka pau i reira ona whare kingi, i runga i te hamama i te ra o te whawhai, i te paroro i te ra o te tukauati, a ka riro to ratou kingi i te whakarau ratou tahi ko ana rangatira e ai ta Ihowa. Ko te kupu tēnei a Ihowa, Ka toru nei ngā pōkanga kētanga o Moapa i rā, ka whā nā e kore e whakatahuritia atu e ahau te whiu mōna, nō te mea nana i tahu ngā wheua o te kīngi o Eroma hei kōtakota. Engari ka tukua atu e ahau he ahi ki Moapa, ā, ka pau i reira ngā whare kīngi o Kirioto. Ā, ka mate a Moapa. Pā i runga i te ngangau i te hamama, i te tangi o te tētere, a ka hatepea atu e ahau te kaiwhakawā i roto i a ia, ka patua rātou tahi ko ngā rangatira katoa o reira e ai tā Ihowa. Ko te kupu tēnei a Ihowa, ko toru nei ngā pōkanga kētanga o Hura, āe rā, Ka whā, nā e kore e whakatahuritia atu e ahau te whiu mōna, nō te mea kua whakahāwea rātou ki te ture a Ihowa, kīhai hoki i pupuri ana i Tikanga kua meinga rātou e ā rātou kōrero teka ki a kotiti kē i whai ana i ō rātou mātua. Engari ka tukua e ahau he ahi ki a Hura, a pau ake i reira ngā whare kīngi o Hiruharama. Ko te kupu tēnei a Ihowā, ka toru nei ngā pōkanga kētanga o Iharaira, āe rā, ka whā, nā e kore e whakatakahuria atu e ahau te whiu mōna, nō te mea kua hokona e rātou te tangata tika ki te hiriwa, te rawakore ki ngā hū e rua. E minamina ana rātou ki te puehu o te whenua i runga i te māhunga o ngā ware, ā, whakaparoritia ake e rātou te ara o te hunga māhaki, ā, ka haere te tangata rāua ko tōna pāpā ki te kōtero kotahi hei whakapoke i tōku ingoa tapu. Nā takoto ana rātou ki te taha o ngā āta katoa i runga i ngā kākahu i homai hei taunaha, ā, i roto i te whare o tō rātou Atua kei te inu rātou i te waina a te hunga i whakataua nei te hē ki a rātou, otiia i whakangaromia e ahau te Amori i tō rātou aroaro, ko tōna roa koia anō kei te roa o te hita. Ā, he kaha ia pērā i ngā oki. Heoi, whakangaromia ana e ahau ōna hua i runga, ōna pakiaka i raro. I kawea mai anō hoki koutou e ahau i te whenua o Īhipa, ā, e 40 ngā tau i arahina ai koutou i te koraha he mea kia riro mai ai te whenua o te Amore. Ā, i whakaarahia ake ahau ētahi o ā koutou tama i poropiti, ētahi hoki o ā koutou taitama i Nātare. He teka ianei tēnā? E ngā tama a Iharaira, e ai tā Ihowa, heoi i whakanumia e koutou ngā Nātare ki te waina, ā, i ako hoki ki ngā poropiti i mea, Kaua e poropiti, nanā, ka pēhea koutou e ahau ki tō koutou ahi? Ka pērā i te pēhanga a te kata e kī ana i ngā paihere. Nā, ka kore te oma i te tangata tere, e kore e nui ake te kaha o te tangata kaha, e kore hoki te mārohirohi e mawhiti i te mate, e kore anō te kaipupuri o te kōpere e tū, e kore hoki te wai tere e whakaora i a ia anō, e kore anō hoki te tangata eke hōiho he mawhiti i te mate. A ko te tangata maia i roto i ngā mārohirohi, ka rere, tahanga atu i taua rā, e ai tā Ihowa. Whakarongo ki tēnei kupu i kōrerotia a Ihowa mō koutou e ngā tama a Iharaira, mō te hapū katoa i kawea mai e ahau i te whenua o Īhipa i mea ahau, Ko koutou anake tāku i mōhio ai o ngā hāpu katoa o te ao. Mō reira, ka whiua koutou e ahau mō ō koutou he katoa, e haere tahi anō rānei te tokorua ki te kore e whakaae ki a rāua? E hamama rānei te raiona i te ngahere i te mea kāhore ana tūpāpaku, e tangi rānei te reo o te kūao raiona i tōna kūhanga, ki te kore tētahi mea e mau i a ia? E taka rānei te manu ki roto ki te mahanga i runga i te whenua i te mea kāhore he ahere mōna, e mokowhite ake rānei te mahanga i te oneone a hore rawa he mea e mau? E tangi rānei te tētere i roto i tētahi pā, kāhore te iwi e wehi, e puta rānei he kino ki te pā, ā, ehara i Ihowa nāna i mahi? He pono, e kore te Ariki a Ihowa e mahi i tētahi mea, engari ka whakakitea ai ia tōna whakaaro huna ki ana pononga ki ngā poropiti. Kua hamama te raiona, ko wai e kore e wehi? Kua kōrero a Ihowa te Ariki, ko wai e kore e poropiti? Pānuitia atu i roto i ngā whare kīngi i Aharoro, i ngā whare kīngi hoki i te whenua o Īhipa mea atu, Whakaminea i a koutou ki runga ki ngā maunga o Hamaria. Ka mātakitaki ki ngā ngā ngou nui i waenga o reira, ki ngā tukinotanga hoki i waenga o reira. Kāhore hoki rātou e mōhio ki te mahi i te tika, e ai tā Ihowa e rongo ana i rātou i te mahi tutu me te pāhua i roto i ō rātou whare kīngi. Mō reira, ko te kupu tēnei a te Ariki a Ihowa, he hoariri tērā. Ka karapotia ia te whenua, ka riro iho ia i a tou kaha, ka pāhuatia hoki ou whare kingi. Ko te kupu tēnei a Ihowā ka rite ki te hēpara e tango mai nei i ngā waewae i rua i te māngai o te raiona, i tētahi wāhi rānei o te taringa. Ka pēnei anō te tangohanga mai o ngā tama a Iharaira e noho rā. I Hamaria i te pito o te moenga, i runga hoki i ngā uringa o tētahi moenga. Whakarongo koutou, whakaaturia hoki he hē mō te whare o Hākopa, e ai tā te Ariki, tā Ihowa, tā te Atua o ngā mano, nō te mea hei te rā e pā ai tāku ki a Iharaira mō ōna poka kē, ka pā anō hoki tāku ki ngā āta o Petēre, ā, ka poutoa ngā haona o te āta ka taka ki te whenua, ka patua anō e ahau te whare o Toke me te whare raumati, ā, ka mote ngā whare rei, ka kore ngā whare nunui e ai tā Ihowā. Whakarongo ki tēnei kupu, e ngā kau o Pahana i te maunga o Hamaria, e whakatūpu kino nā i ngā whare. E kuri nā i ngā rawakore e mea nā ki ō rātou ariki kawea mai kia inu tātou. Kua oatitia tonu te apu e te Atua e Ihowa nāna kei te haere mai ngā rā ki a koutou e mauria ai koutou e rātou ki te mātau o koutou whakamutunga ki te mātau ika. Ka haere atu anō koutou nā ngā pakaru, nā ngā wāhi e hāngai mai ana ki tēnei, ki tēnei, ā, ka ākiri koutou i a koutou ki Haramona, e ai tā Ihowa, haere mai ki Pētēre, ki reira poka kē ai, ki Kirikara whakanui ai i te poka kē, kawea mai anō ā koutou pātunga tāpu i tēnei ata, i tēnei ata ā koutou whakatekau i te toru o ngā rā. Tapaia anō he whakahere whakawhetai, he mea kinaki ki te rewena. Kauwhautia hoki karangarangatia ngā whakahere noa ake ko tā koutou hoki tēnei i pai ai. E ngā tama a Iharaira e ai tā te Ariki tā Ihowa. I tukua anō e ahau he parakore mō ngā niho ki a koutou i roto i a koutou pā katoa e taro kore ki o koutou wahi katoa. Heoi kīhai i koutou tahuri ki ahau e ai tā Ihowa. I kaiponuhia anō e ahau te ua ki a koutou i te mea kia toru ake marama ki te kotinga witi, meinga anō e ahau kia ua ki runga ki tētahi pā, ā, ki tētahi pā i mea ahau kia kawea ua, ko tētahi wahi i uaina, ko te wahi kīhai i uaina, maroke noa iho. Nā, ko piko atu ana ētahi pā e rua, e toru ki te pā kotahi ki te inu wai, a kore ake i makona otiia kīhai koutou i hoki mai ki ahau e ai tā Ihowa. Kua pātua koutou e ahau ki te ngio, ki te kōriri, nui noa ā koutou kare, ā koutou mara waina, ā koutou piki, ā koutou oriwa pau ake i te whangawhanga, heoi kīhai koutou i hoki mai ki ahau e ai tā Ihowa. I tukua ahau te mate uritea ki a koutou, e pērā tonu me tō Īhipa. Ko ā koutou taitama he mea patu nāku ki te hoari, ko ā koutou hōiho riro ana i ahau, ā, meinga ana e ahau te piro o tō koutou pūni kia kake ake ki ō koutou ihu rawa. Heoi, kīhai koutou i hoki mai ki ahau e ai tā Ihowa i hurihia ētahi o koutou e ahau ki raro. I pērātia me tā te Atua hurihanga i Horoma i Komora, ā, rite tonu koutou ki te maunga i kapohia mai i roto i te weranga. Heoi, kīhai koutou i hoki mai ki ahau, e ai tā Ihowā, mō reira, ka meatia tēnei e ahau ki a koe, e Iharaira. Ka meinga nei tēnei e ahau ki a koe, nā kia rite au mea mō tōu tūtāki ki tōu Atua e Iharaira, nō te mea nā ko te kaiwhakaahua o ngā maunga e hanga nei i te hou, whakaatu nei ki te tangata i tana i whakaaro ai e mea nei i te ata kia poure, ā, e haere ana i runga i ngā wahi tiketike o te whenua ko Ihowa ko te Atua o ngā mano tōna ingoa. Whakarongo ki tēnau kupu, kua maranga nei i ahau hei tangi ki a koutou e te whare o Iharaira. Kua hangia te wahina a Iharaira e kore ia e ara i muri, kua whakataka ia ki runga ki tona oneone. Kahore he mea hei whakaara ake i a ia, nō te mea ko te kupu tēnei a te Ariki, a Ihowa, ko te pā kotahi nei te mano i te haerenga atu, 100 e toe, ā, ko tērā kotahi nei te rau i te haerenga atu, kotahi tekau e toe ki te whare o Iharaira. Ko te kupu hoki tēnei a Ihowa ki te whare o Iharaira rapu ahau kia ora ai koutou. Otiia, kaua e rapu i Pētēre, kaua e haere ki Kirikara, kaua anō e haere ki Peerehepa, nō te mea tērā a Kirikara ka riro i te whakarau. Ā, he kore noa iho a Pētēre, rapua iho ā ka ora koutou, kei toro atu ia ano he ahi i roto i te whare o Hōhepa, a pau noa, a kore noa iho he kai. nei i roto i te Pētēre. He tohunga i puta kē ai te whakawā Hitarukawa i tae ai te tika ki te whenua, rapua te kaihanga o Matariki, o Tautoru e riro kē ana i a ia te atarangi o te mate hai ata, e whakapōuritia ana e ia te rā hei pō, E karangatia ana e ia ngā wai o te moana, ringihia ana e ia ki runga ki te mata o te whenua. Ko Ihowa tōna ingoa, nāna i whakaputa hōhorere te whakangaromanga ki te hunga kaha, i taea ai te whakangaromanga ki te pā kaha. E kinongia ana e rātou te kairiri, he i te kūwaha, he mea Whakarihariha ki a rātou te tangata kōrero tika. Nā, e te mea, te takahi tā koutou i te ware, he tango i te takaho witi, i a ia he whare kōhatu tarai tā koutou i hanga ai, nā, e kore e nohoia e koutou he mara waina e miniminatia ana tā koutou i whakato ai, otiia e kore te waina o aua mara e inumia e koutou. E mōhiotia ana hoki ahau te maha o ō koutou poka kē, me te kaha o ō koutou hara, ō koutou e whakatūpū kino nei i te tangata tika, e tango nei i te utu whakawhate e whakangau kē nei i tā te rawakore i te kūwaha. Nō reira, ka whakarongo puku te tangata tūpato i taua wā, nō te mea he wā kino. Rapua te pai, kua aka hoki te kino, kia ora ai koutou. Pēnei, ko Ihowa ko te Atua o ngā mano, hei hoa mō koutou, hei pēnā anō me tā koutou e kī nā. Kino ia te kino, arohaina te pai, whakapūmautia te whakawā ki te kuwaha, tērā pea a Ihowa, te Atua o ngā mano, ka aroha ki te toenga o Hohepa. Mō reira, tēnei kupu a Ihowā, te Atua o ngā mano, a te Ariki i ngā waharoa katoa, ko te tangi. Ko tā rātou kupu i ngā huarahi katoa, Auē, auē! Ka karangatia te kāinga ake whenua ki te tangi me te hunga mātau ki te uhunga hei auē, ā, he auē i ngā mara waina katoa, ka tika atu hoki ahau i waenganui i a koe. E ai ta Ihowa, Auē te mate mō koutou e hiahia nei ki te rā o Ihowa, he aha mā koutou te rā o Ihowa, he pouri hoki ehara i te mārama. Ka pērā me te tangata e rere atu i te aroaro o te raiona, ā, ka tutāki te pea ki a ia e haere rānei ki roto ki te whare, ā, okeoke atu ana tōna ringa ki te pakitara, ngangaua iho ia e te nakahi. E teka ia nei te ra i pouri te ra o Ihowa e kore e marama, te ra i pouri kerekere kahore hoki he marama i roto, e kino ana ahau, e whakarihariha ana ki a koutou hākare, ae kore ahau e āhua reka ki a koutou huihui nunui, ae rā, ahakoa whakaeke noa koutou i tā ngā tāhunga tinana, i a koutou whakahere toto kore ki ahau e kore e manakohia e ahau, E kore anō e tirohia e ahau ngā whakahere mō te pai, arā ā koutou mea mōmona, maoa atu kia matara i ahau te ngangau o au waiata. E kore hoki ahau e whakarongo ki te rangi o au hātere, engari kia huri mai te whakawā anō he wai, te tika anō he awa nui, i kawea mai koia e koutou ki ahau he pātūnga tāpū, he whakahere toto kore e te whare o Iharaira i te koraha i ngā tau e 40. Ae rā, kua mau e koutou a Hikutu tō koutou kingi, a Kiunu hoki ā koutou whakapākōkō, te whetū o tō koutou Atua, i hanga nei e koutou mā koutou. Nā, ka whakarāua koutou e ahau ki kō atu i Ramahiku, e ai tā Ihowa nōna nei te ingoa ko te Atua o ngā mano. Auē te mate mō te hunga e noho hūmārie ana i Hīona, mō te hunga hoki e whakawhirinaki ana ki te maunga o Hamāria, ngā tangata whai ingoa o te tuatahi o ngā iwi i tae atu nei te whare o Iharaira ki a rātou, haere tonu ki Karāne, titiro ai, haere atu i reira ki Hamata nui, haere tonu atu ki Kata o ngā Pirihitini, he pai atu rānei i ēnei kīngitanga? Nui atu rānei tō rātou rohe i tō koutou rohe? E te hunga e whakamātara atu nā i te rā kino, e mea nā i te nohoanga o te tūtū kia tata mai. E tākoto nā i runga i te moenga rei, e whāroro nā i runga i ō rātou tākotoranga, e kai nā i ngā reme o te kāhue, i ngā kūao kau o waenganui i te tūranga kou, e waiata nā i ngā waiata pōauau ki te rangi hātere, E whakaaroa ana hoki e rātou ngā mea whakatangi e pērā ana me Rāwiri. E inu ana i te waina o ngā paina, ā, e whakawahi ana i a rātou ki ngā hinu pai rawa. Kāhore ia ō rātou pōuri mō te Atua o Hōhepa, nāianei ko rātou ki mua ki whakarawa atu o te hunga e whakarawa ana, ā, ka kore te hākari a te hunga i whakaroro rā. Kua oatitia te Ariki a Ihowa e ia anō, āe tā Ihowa, tā te Atua o ngā mano. E whakarihariha ana ahau ki ta Hākopa e whakaae nei e kino ana ki ona whare kingi, mo reira ka tukua atu e ahau te pa me nga mea i roto. Na, ki te toe nga tangata kotahi 10 i roto i te whare kotahi ka mate ratou. Āe, ki te tangohia ake tētahi e tōna mātua kēkē, arā, e te kaitahu mōna, kia maua mai ai ngā whenua i roto i te whare, ā, ka mea ia te tangata i roto rawa i te whare, He tangata anō rānei tēnā kei a koe nā? Ā, ka mea ia, Kāhore. Kātahi ia ka mea, Whakarongoa, e kore hoki tātou e whakahua i te ingoa o Ihowa. Nō te mea nāna kei te whakahau a Ihowa ka pātua te whare nui ki ngā pākārū, te whare ite ki ngā ngātata, e rere rānei te hōiho i runga i te kamaka, e parautia rānei a reira ki te kou, ā, ka putaina kētia ai e koutou te whakawāhi ou ngā hua hoki o te tika hei taru kawa, E kō ana hoki koutou ki te kāhore noa iho e mea ana, he teka ia nei kua riro mai he haona i a tātou, he mānā tō tātou uaua, otiia, nāna, ka ara ai i ahau tētahi iwi ki a koutou e te whare o Iharaira e ai tā Ihowa, tā te Atua o ngā mano, ā, ka whakatūpūria kinotia koutou e rātou i te haerenga atu ki Hamata a tae noa ki te awa o te Arapa. Ko tā te Ariki, ko tā Ihowa tēnei, i whakaatu ai ki ahau, nāna i hanga e ia he māwhitiwhiti i te tīmatanga o te pihinga ake o tō muri tupu. Nāna, ko tō muri tupu ia i muri iho i a te kīngi tapahanga. Nā ka poto i te tarutaru o te whenua te kai, ka mea ahau, E te Ariki, e Ihowa, tēnā rā murua te hē. Mā te aha o te a Hakopa ka ara ai, e iti nei hoki ia. I puta ake tō Ihowa whakaaro mō tēnei e kore e meatia ai tā Ihowa, Ko tā te Ariki, ko tā Ihowa tēnei i whakakite ai ki ahau, nā, kua karangatia e te Ariki a Ihowa he whawhai, he mea ahi a ka pau te rire nui, ā, ka mea kia kāinga te whenua. Nā, ka mea ahau, Ka te rā, e te Ariki a Ihowa, mā te aha oti a Hākopa ka ara ai, he iti nei hoki ia. I puta kē tō Ihowa whakaaro mō tēnei, e kore anō tēnei e meatia e ai tā te Ariki tā Ihowa i whakakitea tēnei ia ki ahau, nā, ko te Ariki e tū ana i runga i te taiepa hei mea paramu ki te aho, me te aho paramu i tōna ringa, nā, ka mea a Ihowa ki ahau, Ko te aha i kitea ana e koe e amoho ano rā ko ahau, he aha pāra, aho pāramu, kātahi te Ariki ka ki mai, nānā, ka iri i ahau he aho pāramu i waenganui i taku iwi, i a Iharaira, e kore e whakarerea noatia iho tā rātou i ahau a muri ake nei. Ā, ka ururuatia ngā wahi tiketike o Ihaka, Ka tūheatia ngā wahi tāpu o Iharaira, ā, ka whakatika atu a Nohahu me tō hoari ki te whare o Ieropoama. Nā, ka unga tangata a Amatia, tohunga o Pētēre, ki a Ieropoama, kīngi o Iharaira, hei kī atu, Kua whakatakotoria e Amoho he hē mōu i roto i te whare o Iharaira. Kahore e taea e tēnei whenua te waha ana kupu katoa, ko te kupu hoki tēnei a Amoho, ka mate a Ieropoama i te hoari. Ā, ka whakaraua rawatia atu a Iharaira i tō rātou oneone, i mea anō a Amatia ki a Amoho, E te matakite, haere, e rere ki te whenua o Hura, ki reira kai ai i te taro mou, ki reira poropiti ai. Engari, ka te tau poropiti ki Pētēre, ko tō te kingi wahi tapu hoki ia, he whare hoki nō te kingitanga. Nā, ka whakahoki a Amoho, ka mea ki a Amatea, Ehara ahau i te poropiti, ehara anō i te tama nā te poropiti, engari he kaitiaki kāhu e ahau, e kaha e kikine e hikamora. I tīkina ake hoki ahau e Ihowa i te mea e whai ana i ngā hipi, Ki mai anō a Ihowa ki ahau. Haere e poropiti ki taku iwi ki a Iharaira. Nā, whakarongo ki te kupu a Ihowā e mea ana koe kaua e poropiti ki a Iharaira, kei māturuturu iho anō tētahi kupu au hei whakahē mō te whare o Ihaka, nō reira, ko te kupu tēnei a Ihowā, tērā tau wahine i kairau i roto i te pā. Ā, ka hinga au tama me au tamahine i te hoari ka wewe, wehewehea tau oneone mea rawa ki te aho, ka mate koe i runga i te oneone poke, ka whakaraua rawatia atu hoki a Iharaira i tōna oneone. I whakakitea anō tēnei e te Ariki, e Ihowa, ki ahau, nā, he kete hua raumati. Nā, ka mea ia, Ko te aha te kitea ana e koe e Amoho? Anō rā ko ahau he kete hua raumati. Anō rā ko Ihowā ki ahau, Kua tae mai te mutunga ki tāku iwi, ki a Iharaira, e kore tā rātou i whakarere anōtia e ahau ā muri ake nei. He aue anō ngā waiata o te temepara i taua rā e ai tā te Ariki, tā Ihowā ka maha ngā tinana mate i ngā wāhi katoa, ka Kiritia, pukutia atu, whakarongo ki tēnei e te hunga i horomia ai te rawakore, i meinga ai te hunga iti o te whenua kia ngohe. E kī ana koutou a hea pahemo ai te kōwhititanga mārama kia hokowiti ai tātou, te Hāpati hoki, kia whakaputaia atu ai te witi e tātou, ka meinga te epa kia iti te hēkere kia nui, me te teka ki ngā pouna tinihanga. Kia hokona ai e tātou ngā ware. Ki te hiriwa, te rawakore, ki ngā hū e rua, nā, ko te witi rukenga me hoko atu. Kua oati te a Ihowa te nui o Hākopa, e kore ahau e wareware ki tētahi o ā rātou mahi a āke, āke. E kore ianei te whenua e wiri ki tēnei, e kore ianei te hunga katoa e noho ana i reira e tangi? Āe rā, ka pare katoa ake nei hoki anō ko te awa, ka ākina e te hau, ka hoko iho anō ka pērā me te awa o Īhipa. Nā, i taua rā e ai tā te Ariki tā Ihowā, ka meinga ahau te rā, kia toeni i te awatea, ka pouri ahau te whenua i te mea e mārama ana anō te rā. Ka puta kē anō e ahau ā koutou hākare hei tangihanga, ā koutou waiata katoa i Apakura, e taratara taku kākahu mō ngā hope katoa, mō ngā māhunga katoa he pakira. Ka rite i ahau ki te tangihanga ki te huatahi, ā, ko tōna mutunga hei rā mamae. Nana, kei te haere mai ngā rā e ai tā te Ariki tā Ihowa e tukua ai e ahau he whemokai ki te whenua, ehara i te hemokai taro, ehara anō i te mate wai. Engari he hiahia kia rongo i ngā kupu a Ihowa, ā, ka aitiotio atu rānei rātou i tētahi moana ki tētahi moana i te raki i te whawhiti, ka kōpikopiko he rāpū i te kupu a Ihowa, heoi e kore e kitea. I taua rā ka hemo ngā wāhine ātaahua me ngā taitama i te matawai. Nā, ko te hunga e oati ana i te hē o Hamaria e kī ana, kei te ora tou Atua e rana me tēnei, kei te ora te tikanga o Peerehepa, ā, ka taka rawa rātou e kore anō e ara a muri ake nei. E kite ahau i te Ariki e tū ana i te taha o te ata, nā, ka mea ia, Taia ngā puku whakapaipai, kia ngarue ai ngā paipai ākina kia pakaru rikiriki ki runga ki te māhunga o rātou katoa. Ā, ka tukituki ai ahau ngā whakamutunga o rātou ki te hoari, e kore rawa tētahi kotahi o rātou e rere, e kore hoki tētahi kotahi māwhiti. Ahakoa kere noa rātou a tae noa ki te reinga ka tikina atu rātou e tōku ringa i reira. Ahakoa kake ki te rangi ka riro iho anō i ahau i reira. Ahakoa piri rātou ki te tihi o Karamere, ka rapua e ahau ka tangohia mai i reira. Ahakoa i hona atu rātou ka hikitia e ahau ki te Takere o te moana ka whakahao e ahau te nakahi i reira, ā, ka ngou ia i a rātou, ahakoa haere rātou he parau i te aroaro o ō rātou hoariri, ka whakahaoa e ahau te hoari i reira hei tukituki i a rātou, ā, ka ū atu ōku kanohi ki a rātou mō te kino, kāhore hoki mō te pai, ko te Ariki hoki ko Ihowa o ngā mano, ko ia te pā ana ki te whenua. Rewa tonu iho, tangi ana ngā tangata katoa o reira. Ā, ka pare katoa ake anō ko te awa. Ka hoki iho anō ka pērā me te awa o Īhipa. Ko ia te hanga nei i ana ruma ki runga ki te rangi, tū ana i a ia tana rua ki te whenua. Ko ia te karanga nei ki ngā wai o te moana, a ringihia ana e ia ki runga ki te mata o te whenua. Ko Ihowa tōna ingoa, he teka ianei ki tāku, he rite koutou ki ngā tama a ngā Etiopiana e ngā tama a Iharaira, e ai tā Ihowa, he teka ianei nāku a Iharaira i kawe mai i te whenua o Īhipa, ngā Pirihitini i Kapatoro, me ngā Hiriani i Kiri. Nana, kei runga ngā kanohi o te Ariki o Ihowa i te kingitanga hara, ā, ka poto atu i ahau i runga i te mata o te whenua, E kore ia e poto rawa i ahau te whare o Hākopa, e ai ta Ihowa, nō te mea, tēnei ahau te whakahau nei, ā, ka tātāria e ahau te whare o Iharaira ki roto ki ngā iwi katoa. Ka pērātia me te witi e tātāria ana ki te tātāri, e kore anō tētahi patariki e taka ki te whenua, ka mate i te hoari te hunga hara katoa o taku iwi. Ena, i kī nā, e kore tātou e mau, e kore anō he haukotia e te kino. I taua rā ka ara i ahau te Tapenākara o Rāwiri kua hinga nei, ka tūtakina anō e ahau ōna wāhi pakaru. Ka ara anō i ahau ōna wāhi i whakahoroa, ka hanga anō e ahau kia rite ki ngā rā o mua, kia riro ai i a rātou te toenga o Eroma, o ngā iwi katoa anō kua oti tōku ingoa Te whakahua mō rātou e ai tā Ihowa nāna nei tēnei mahi. Nāna kei te haere mai ngā rā, e ai tā Ihowa e mau ai te kaikōkoti i te kaiparau, e mau ai hoki te kaiwhakato purapura i te kaitakahi karepe, ka maturuturi anō te waina hou o ngā maunga, ā, ka rewa ngā pukepuke katoa. Ka whakahokia mai anō e ahau tāku iwi, a Iharaira, i te whakarau, ā, ka hanga e rātou ngā pā kua ururuatia, nohoia iho, ka whakatō mara waina anō rātou, ka unu ki te waina o aua mara. Ka mahi kāri anō rātou, ā, ka kai i ngā hua o reira. Ka whakatōkia anō rātou e ahau ki tō rātou oneone, ā, e kore anō rātou e unuhia atu i muri ake nei i tō rātou oneone i hoatu e ahau ki a rātou, e ai tā Ihowa tātou Atua.